Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Sabbih isma rabbikal a'la. Dayawen yu tinagan ti Apo yu nga kangatwan, Alladhi khalaqa fasawwa. nga nangaramid ken nang rukod, Walladhi qaddara fahada. ken nang ipaturong ken nang iwanwan, Walladhi akhrajal mar'a. ken nang iparwar kadikiti pangipasturan, Faja'alahu ghutha'an ahwa. kalpasan na ket aramiden mi nga nangisit nga karuutan. Sanuqri'uka fala tansa. Ipayebkas mi kanyam ken saan mo nga malipatan, Illa ma syaa Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. malaksid no inya iti pagayatan ni Allah, isu iti makammo no inya iti ulbud ken iti nakadulin. Wa nuyassiruka lil yusra. Ken palakaen mi para kang ka iti dalan nga nalaka. Fadhakkir in nafa'atiz dhikra. Isu nga ipalagip mo no iti panglagip mo ket adda iti magungguna. Sayadhakkaru man yakhsha. Isu na nga mabuteng ket malagip na, Wa yatajannabuhal ashqa. ngem isu na nga naranggas ket adaywan na. Alladhi yaslan naral kubra. Isu na nga sumbreg ken mapuoran iti kapigsaan nga apoy. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Saan nga matay isu na ijay wenno mabbiag. Qad aflaha man tazakka. Sigurado nga agbaligi isu na nga mangdalus iti bagbagina. Wa dhakara isma rabbih fasalla. Ken idakamat na itinagan ni Apo na ken agkararag. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Ngem kay kayat yu iti nailubungan abiyag. Wal akhiratu khairun wa abqa. Uray no iti sumuno abiyag ket may mayat ken agpapatnag. Inna hadha la fi as-suhufil ula. Pudno adda daytoy ijay damdamo nga kasuratan Suhufi Ibrahim wa Musa. dagiti kasuratan ni Abraham ken Moises.